Helo, enw fi di Super Ted a dwi yma efo Bunny Bach a Bale 11 a heddiw dwi'n mynd i fod yn adeiladu tŷ ar survival. Be ti'n neud rwan? Dwi'n gwybod lle dwi'n mynd. Dwi'n gwybod lle dwi'n mynd. Lle? O na, hwnna, sori. Be? Heina i fynd... Heina mynd ymlaen. O. Ac hwnna i jumpio. Be, hwnna? Ie. Ti'n... O. Oce. Sut dwi'n... Dwi'n meddwl... Sut dwi'n... Dwi'n yn gwybod sut i chwarae gêm. Be ti'n neud rwan? Torri coed, gael pren, a gael pren i adeiladu tŷ. Lle dwi? Dwi'n gwybod. Ti yn Minecraft. What? Be arall ti'n neud? Sut iawn dwi'n crafftio? Ti'n gorau pwysio ar hwn. A wedyn ti'n mynd ar... Waw, gynna i hwnna. bach. Ti'n mynd ar hwnna. Wyt ti'n prynu hwnna wan? Be ti'n neud wan? Dwi wedi torri mwy o'r pren. O, dwi'n meddwl dwi wedi stopio recordio fo. Na, mae'n iawn, mae'n dal yn mynd, achos mae'r O, oce. Oce. Be ti'n neud rwan? Cael bwyd. Chicken yn co. Lle? Yn co. Gyda sword na. Sa'ch chdi lladd o heb sword? Mae'n o mochyn sy'n... Pig. Ti'n Sa'ch blind. chdi lladd o heb sword, ond mae'n cymryd ages. Lle mae o? Oce. Fanna. Lle mae o? Ti di lladd? Ie, mae'n symud. Ha, Oce, gen ti. correct. Sut dwi'n jumpio? Done. Ti'n mynd mainio? Na ddo. Dwi'n gwybod beth i mainio, so. So far ni'n neud cynt. Dwi'n ddim yn gwybod siarad. Chdi build tŷ, sy'n mynd digon o Tŷ? pren. Sgyn ti digon o pren, de? Oce, na i buildio tŷ, cos wrth i'n mynd. Hwnna di'r tŷ. Ti'n mynd cael mwy o pren fi. Mae'n chicken yn gww. Chicken. A ydych chdi rostio fel sy'n prynu i ni. O, paid yn mynd i ffwrdd. Dwi'n mynd gweld o wan. Fanna. Mae'n nath o trio cuddio tu ôl i'r Ha ha, correct. Ti'n gwybod pethau pethau fyny. Lle mae'r pethau fyny? Ti'n gwybod build y tŷ rwan? Na dw dwi'n. Dwi'n gwybod sut ti'n buildio tŷ. Cos dim build ar y fi. Ti jyst yn rhoi blociau fewn. Dos ar hwnna, ti ar sticks, Paid Ken. munud, paid munud, fi eisiau Dos hwnna. Pam ti'n torri coedan am stick? Dwi'n yn gwybod. Cos boss fi. Sa chdi'n haws chdi neud rhywbeth i torri'r coedan? Torri fo? Ie, sa chdi neud weapon i torri fo. Neu fi not Weapon, oce. Na. Pe, then crafting. Sut dwi'n pwysio? Pwysio, ie, ie, pwysio fo. Snap. Na, dim, na, gai, dim hwnna. Pickaxe. Hwnna diw. Fi eisiau pickaxe. Dod. Oce. Iawn, gen ti'm digon o pren. O, ti'n angen hwnna i cael pren. Ti'n gallu mynd mine rwan? Pam nes i gael thing wrong? Ges i'r thing hollol wrong. Do, hwnna di torri coed. Hwnna di torri coed. Oce, dwi'n mynd gwybod lle dwi'n mynd. Torri coed. Na, ge, dwi'n torri Ti'n mynd yn nos yn mynd. Da iawn. Na i lladd. Mushroom. Na i lladd. Dim mushroom Angen wedi mushroom. rhywbeth yn bywyd fi. Chdi'n gallu bwyta mushroom. Ie, fydd yna'n poison probably. Ffeindio, Dwi'n gwybod beth dwi'n Ti'n mynd bita. Mae hungry chdi bron i lawr. Y thing na, Gweld hyn, y thing llwyd na ar y wal. Lle mae'r dŵr? Wncw. Dwi'n jumpio fewn Na iddo. dŵr wncw. Cen troi rownd. Lle? Troi rownd. Lle? Fanna. O, dwi A jyst ta pethau llwyd ti'n cael hwnna i wneud cael iron a pethau. Diolch am gwylio a tra.